guys, kembali lagi di channel aku, yaitu Kunmas channel YouTube. Hari ini aku mau nunjukin kalian harus clear jelly clear slime, dan aku akan tunjukkan sekarang. Oke, ini clear slime cair. Ini masih agak cair, dan aku tuangkan. Ini clear slime beneran. Ini clear banget. Oke, ini clear slime. Coba ya, taruh sini, clear kan? Tuh, clear. Clear jelly slime. Jelly ya, kalian bisa lihat. Sabar ya, saya rapiin dulu tangan gue. Oke, sudah. Ini adalah clear slime. Ini clearnya. Ini clear slime. Kelihatan nggak? Kelihatan ya. It's so stretchy.
Sorry. Sorry guys, ada suara. Cari suara slime dan suaraku. Ini clear banget guys, so clear and jelly. I like this slime and stretchy like this and clear and so guys. Nanti aku bisa buat clear slime. What? Ini clear slime-nya tahan lama. Sorry ya guys, ada suara gitu. Lihat dulu, Ben. Lihat dulu. Raja, apa sembunyi? Aku mulai dari sini. Apa sembunyi? Mainnya di luar. Pertama, aku jangan sembunyi di sana, masih ketahuan. Val, mending kau mainnya di sini, kau gak sembunyi di situ biar gak kelihatan. Pin, Jangan Mbak Apin. Pin, main di luar nggak, Pin? Di luar. Cara terbaik untuk mengusir mereka. Atau tidak. Pin, maafin, maafan. Maaf. Kayak kunci ya? Enggak. Jangan lah. Pin, ambil bebek-bebekan kita enggak ada, Pin. Ah, jangan. Jangan. Aduh. Ayo, Akhirnya kita. Apa cara terbaik? Clear slime-nya itu tahan lama.
Dan kita mainkan lagi clear slime. Ini stretchy guys, lihat kan, stretchy banget. Oke guys, thank you for watching my channel, itu Kunafa Nationals YouTube. Jangan ikuti aku. Jangan lupa subscribe, comment, and like ya. Bye bye.